Yng nghanol y prif gylch, Sarah Heimer o Lanidloes, sydd yn beirniadu'r Merlod Mynydd Cymreig yr adran A, ac y pencampwriaeth cynta'r adran, sef Pencampwriaeth Ifanc Ifanc. Dyn ni yn y lle gorau fan hyn yn eisteddle yn gwylio'r cyfan. Fi neu David Oliver, ac wrth gwrs yn cadw cwmni i fi, mae Owen Rhys Griffiths. Owen, mae'r teip, mae'r melyn y coesau gwynion wedi bod yn nodweddiadol o'r teip mae Sarah wedi... Ydy, mae hynny'n hollol wir bod yn boblogaidd iawn gyda Sarah y bore yma. Ond i ni nawr yn gweld y bencampwriaeth y stoc ifanc, felly ni'n gweld y cynta a o bosib yr ail ym mhob dosbarth yn dychwelyd i gysadlu am y wobr George Webley am bencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r Merlod Mynydd Cymreig. Dyma'n yr un sydd yn ail oedd yn y dosbarthu'r ebolesu tair blwydd oed sydd gen ni fan hyn, ac brydfa Rhyd y Felyn. Rhyd y Felyn Sweet Dreams. A'r eboles yma oedd yn ail unig dosbarth ac oedd hi'n gul bencampwr wedyn yr ebolion a'r ebolesu blwydd. Dan Williamson a Ashley Oldroyd o Ddolgellau sydd yn berchen ar yr eboles yma. Felly Danash Tickle Pink, dwi'n meddwl oedd hwnna. Wel, pob un wedi cael y cyfle i trotio'n allan unwaith eto o flaen y beirniad Sarah Heimer. Gwrs Sarah yn enw adnabyddus iawn y myd y Merlod a'r Cobiau Cymreig wedi magu yr adran A, Ec a D. Yn adran y Merlod Mynydd Cymreig, Sarah Heimer y beiriad o Lanidloes, sydd wrthi yn bendroni yn fan hyn, y pencampwriaeth y stoc ifanc. Ie, mae'r tensiwn yn codi. Mae modd i'r enillwyr arau hynny oedd yn ail yn ei dosbarth i gysadlu am y wobr yma, sef gwobr George Webley am bencampwr y stoc ifanc yn yr adran A, sef y Merlod Mynydd Cymreig. Felly mae yna 7 ger bron y beirniad. Mrs Sarah Heimer, brydfa Cwm Hir. Felly mae'n cerdded i lawr y llinell. Ac yn ffermio greu gŵr ger Llanidloes, fferm Trinant Tylwch. Ac wrth gwrs yn merch i ddiweddar Mary Edwards brydfa Casgob, ac wedi cyfrestru ceffylau yn enw Casgob hefyd yn y gorffennol. Felly Matthew Howells gyda Rupera Charisma. Rebol Islyn wedyn. Matholwch, Islyn Matholwch. Pwy sydd yn mynd â hi, Owen? Wyt ti yn un sydd yn dilyn yr adran A? Mae'n anodd dweud yn dwi. Mae wedi bod yn gyswrn iawn o ran ei theipi. Ond, ie, mae'n anodd gweud gyda Sarah, dwi'n meddwl. Mae gyda meddwl ei hunan yn oes, fi wedi mynd am rhywbeth mae hi'n hoffi yn ddios. Mae'n edrych dipyn ar y rhai ar y brig, ond wrth gwrs maen nhw mewn unrhyw trefn ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl falle'r yr eboles tair blwydd oed falle. O, Glanfyrnwy sydd â hi. Fydd na ganu yn Mont Robert heno. Felly'r eboles Glanfyrnwy sydd yn mynd â hi. Glanfyrnwy prim and proper. Wedyn yr ebol Islyn, dwi'n meddwl, sydd yn mynd ar gul.
Pencampwriaeth. Wel, dyna ni, wrth gwrs, fi wneud David Oliver ac Owen Rhys Griffiths sydd wedi bod yn dilyn y pencampwriaeth yma a glanfyrnwy prim yn proper. Yr medal air yn mynd nôl i Sir Drefaldwyn. Yma Arwyn yn un emosiynol iawn, Arwyn, ac fi'n siŵr mi ddagre rhywle fan hyn yn yr eisteddle. Ond braf i gweld Arwyn yn magu'r copiau Cymreig ar adran ec, wyt ti'n sôn. Braf i gweld yn cael tipyn o lwyddiant gyda'r adran na yn ogystal. Ond John Bennett sydd yn dangos ar ran Arwyn. And we're swiftly over to the splash onto Ponies, section A's. We have a result here also. Glanfyrnwy prim yn proper. Mae'n cael ei ddangos gen John Bennett sydd yn mynd ar medal air pencampwriaeth y stoc ifanc yma yn adran y Merlod Mynydd Cymreig yn y Sioe Frenhinol. A'r perchenog Arwyn Jones y fferm Pont Robert. Mi'n siŵr fydd o'n falch iawn ac yn dathlu rhywle fan hyn yn yr eisteddle. I'r ddwy ohonoch chi am ennill y prif pencampwriaeth cyfle iau ac y gil-wobr cyfle iau yn y Sioe Frenhinol lenni. So congratulations to those both, Arwyn Jones with Glanfyrnwy prim and proper and Ioan and Dora Jones Evans with Ystwyn Matholwch, the 3-year-old colt. So I'd like to take the opportunity here to thank our judges sworn in. Sarah Hamer from Tylwch, Llynglwys, and judging some wonderful classes this morning. And tomorrow we'll be moving on to the senior classes and also to the overall championship. I'd like to take this opportunity as well to thank all the stewards of the sworn classes and all exhibitors who exhibit their animals. So felly hoffwn i ddiolch i'r beiriad Sarah Hamer o Tylwch, Llynglwys, a'n barnu y cysleithau bore yma yn y Merlod Mynydd Cymreig. Mi gaethon ni dysbothiad y cryf yn y cyffyle blwydd y dwyfyd a'r tair. A hwn i ddiolch i'r sgwardiau am cyngor a chymorth trwy'r bore ac hefyd i'r cysleiwyr am troi fyny ac yn ddangos y cyffyle yn arbennig o wych heddi yn y prif gylch. So I'll show you please the Youngstock champion around champion Ponies. The 3-year-old filly, number 186, Arwyn Jones with Glanfyrnwy prim and proper, and shown there by John Bennett. The reserve then went to the 3-year-old colt. Pencampwr y stoc ifanc yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Glanfyrnwy prim and proper yn berchnogaeth Arwyn Jones y fferm. Congratulations to all connections there all winning the Youngstock Championship at the Royal Welsh Show. So remember, tomorrow we'll be starting at 8 o'clock again with the senior classes. So we'll have more competition in the Welsh Mounted Pony classes. So felly cofiwch bore fory bod ni'n ail ddechrau am 8 o gloch efo'r cyffyle hun ac yn stadlu am y prif campwriaeth. Wel, Arwyn Jones, neu Arwyn y fferm, fel i ni'n eich nabod chi. Chi wedi dod i Sioe Frenhinol Cymru a chi'n gadael gyda nid yn unig cyntaf, ond pencampwriaeth yr adran ifanc yn yr adran A. Dipyn o sioc. Na'r peth cyntaf, chi wedi gweithio fi, tipyn o sioc hynna. Be mae'n golygu i chi i gael yr hwn? Dwi wedi bod yn dangos yma ers 1974. Cobi am syni, wedi dangos ambell i section A yma, ond dyma'r cyntaf, dwi wedi cael cyntaf efo boler section A. Ac yn ddiolchgar iawn i John Bennett yma. Maen nhw'n deulu bendigedig, maen nhw wedi gweithio'n galed iawn efo nhw. Now, John, what does it feel like to run round? Now, you did go for an extra lap of honour. You went all the way to the end of the grandstand. Oh, it just feels amazing to win it. It's unbelievable. I'm more thrilled for our win than anything else. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi a mwynhewch yr eiliad. Diolch yn fawr iawn. I'r beirniad, i'w heini ohonoch sydd wedi bod yn arddangos yn y prif gylch.